Siapa Jesu min tawh a sam hi hang e. Khuapena tawh muak zezen hi. Na tuni pen hun zek lo ding. Siapa in zong a na lo in ah deih zahzah gen thei. Palmit om hi. Tua ahih ciangin ah hun tawpna ciang dong Siapa in ah hun hong lasuak ding a, Siapa in hun a man tak ciangin ah a lem a hun a lem dan bangin ah Siapa Sia En Cin Pau in ah i pawite khakna hong neisak ding. Tua pen i hunte tuni a hiangna hong hi ding hi cih hong zasak ing e. Hunte khempeuh Siapa khut sungah a ap hi hang e le. Khuapena tawh muak zezen hi le. Halleluiah. Ngaihsak lai ding ne guai, halleluiah. A ngaihzaw in ah halleluiah. Jesu minthanna ngah ta hen. Na gei-a kiangah nang tawh ka kimuhkhak lungdam ing na kici dih uh guai. Nang tawh ka kimuhkhak lungdam ing. Lungdam ei le na na tutsak dih uh le. Laikung laidal tawh i gelnate Topa in hong tangtunpih in ah, PYM Conference a nga veina nitak thumna tu ciang hong kalsuanpih i biak Topa Jesu tungah lungdam ka ko masa hi. Tua bek tham lo in ah PYM makaite zong theihtawp suah in ah gelna vaihawmnate ah thupi ka sa a, amau gelna nuai-ah kalsuan pen nuam mahmah in ah zong thupi ka sa a, Topa in thupha hong piaksak hen la, amau vaihawmnate a picin theihna dingin ah a zui-a a kihel a pauan mimal khempeuh zong Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tu-in ah i pawi tawh kisai a bei ding hi ta mawk in ah, kong et et tak ciang lah a lungleng om tuak mel het kei uh cin in ah, ahi zongin kei ka lungleng khol mahmah mawk hi. Hih zah mel bang hun takteh kong mu kik zen tam ci-in ah ka na ngaihsun, ka na ngaihsun a, ka zi nangawn mangngilh liangin ka ngaihsun hi. Note tawh bang hun takteh hun nuam ngah kik ding hiam? Zion Lamkual ah deihtakin ah kipia in ah bang hun takteh nuamsa in ah hun i ngah kik tam ci-in ah ka ngaihsut tak ciang ka lung bang leng khol mahmah in ah note tawh kithuah nuamsa mahmah hi ing. Tua bek tham lo in ah i talente sungkhia in ah music tumte zongin ah, lamakai lasate zongin, mediate a kipan in ah khuangpute ahi zongin ah, kha baptaina ngetsak mite, thungetsak mite zongin ah i talente gawmkhia Topa ading na i sep tak ciang muh nop ka sa mahmah a, etlawm zong ka sa mahmah, thangahhuai ka sa mahmah hi. Halleluiah. I talente mah deihtak mah in ah i zat tak ciangin ah Pasian zong a lungdam ding hi ci-in ah ka lamen a, tutung in ah i talente zong suahkhia in ah i kipiakkhiatna a tuamtuam ciat panin ah i kipiakkhiatnate thupi ka sa a, Topa'n a tate nuntakna zong zatsak lai semsem ta hen. 2018 kum in ah Lamzang ah crusade bawl in ah, tua leh ko a paiteng sanggampa Muanpi le U Muangpi tawh nasia taka la pawlsa in, la ka sak tak uh cianga ko lam pan bel siam kisa mawh kei ung. Zong kei bang tuak kisa pian se kai ve, tua tung lasak pen maw. Ahi zonga Muangpi in ah a khua uh a tun tak ciang Lamzang ah ka lasakna uh hi ven ci-in a video a zi a laka a zi in a ngaih leh nu Voi ngiap ngiap ci mawk ahi ve. Hoih sa lo khol lo hi ding hi. Ngiap ngiap sa mawk hi. Talent mel lo zong hi kha thei kha ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah i talent ciat sungkhawm in ah hih bangin ah Pasian adingin ah i kihelna pen thupi ka sa mahmah a, tua bek tham lo in ah zani in ah a kikhawm lo pawlkhat mel tuni in ah kong mu a, zong tuni pen mel thak tampi tak kong muh manin ka lungdam a, tuni in ah Pasian bia le pahtawi ah hong paite ahi zongin ah, online panin ah hong kikhawmte ahi zongin ah, kikhop ut mahmah ta mah leh update ngah thei vet lo sanggamte kong it kong ngai mahmah a, i omna ciatah Topan thupha hong pia henla, ama thukungah kipinah ama hoihna Topan hong musak ngiat ta hen. I Pasian pen ute naute, a vanglian Pasian, a biaktak Pasian ahih manin, kinei tawm tawh biak a ut hi zenzen lo a, a khempeuh sungkhia biak a lunggulh Pasian ahi hi. Halleluiah. Kinei tawm cih pen leitung ngeina hi a, ahi zonginah Pasian ngeina, Pasian biakna kinei tawm cih khawng kizang thei lo hi. Kithohsak cih khawng lem lo hi. Sia Deih Mung tawh Buanli ah gospel pai inah tangval lai vai hong gen dih ning ei. Buanli lam zuanin gospel ka pai tak uh cianga cycle khat tuak zanginah phil dungah ka tai phei laitak unah ka mai vuah nungak hoih maw lo thum om lian. Tuate mainawka pai ding cih hita maw kai cianga kei zong kithohsak nuam lua. Deihtaka ka cowboy lukhu khu inah, miatman vom bulh inah, deihtaka lawmte dan le tawdelsak pian sim khata tai phei inah, a tuate mailian ka tuntak cianga amau lam kithohsak taka Thusuak tuamtuam mate. A tuang nungakte mai-ah kithohsak mahmah a, amau lam nga phei kiau a, a gei ka tuntak uh, a tu gei ka tuntak ciang ka cycle liva damdam khiam in amau gei kithohsak taka ka et leh ka miatman langkhat ka lian. Kei zong ka cih dan dik thei lo, kisuang sim pian kai cianga tai vingveng inah ka nungah Sia Deih Mung in, "Sia, tua no hi na miatman hi lo hiam?" hong ci ken, "Hi peuhmah, kei hong lau," ci-inah tai suakpih kai ve. Nuam pha mel kei tua tungah kithohsak zong maw guai. Ka nung hei a le lawmte nuih suak peuhmah zaw lai. Tua hi-inah kithohsak cih khawng pen Pasian mah kizang thei vet lo mawk hi. Kong et tak cianginah ngaknu bawl hong seng khaw pian ing ei tuni tak. Tangvalte lam cihtakin lam in, Nobel kithohsak pian sim khatah a nawl lamah om niknek pian se nei ve ua. Maw. Pasian biakna melsiat phamawh lo hi ei ute naute. Halleluiah. I mel a sia phial ahi zonginah Pasian ading ahi nak le phamawh lo hi ei tua pen. A taktakin ci leng mel hoih khawng uthuai lopi. Mel hoihte a hoihna uh vul ding hi ci mawk hi ven ni khat ni ciang. Mel siate vul dia ci lopi. Sia vangvang lel ding hi mawk ahi. Vul ci om thei lo mel sia pen. Mel hoih khat a hoih lo a vul pen muh thadah mahmah hi ve. Ahi zong mel sia khat pen vul hi lo in pongman paisuakin lemna khat nei ahi. Tua maninah Pasian biakna ah i mel i sate zong hong pia Pasian ahih manin ama ading ahih nak leh melsia zong poisa lo a, hih i meikat hih a sah tuamtuamte tua khempeuh a beina ding khong lungkhamhuai zenzen lo hi. Halleluiah. Ngaknu khat bang kilim zem lo liangin meikat bekbek tawh kizem ahih maninah a nu in, "Ka tanu aw, hong mu nuam ing, na meikat kawm pan hong paikhia in," ci se. Tua ahih maninah kineih-tawm lo a lungsim khempeuh i Pasian a pia zel dinginah Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua bek tham loinah kei pen themkhat kong kimeihsiat pak dinga, 2013 kum paninah 2017 kikal ei pawl Lai Siangtho sang Zangkung SCBC sangah ka kah a, Topa inah tua mun paninah bimimbuai hong pia inah, tua khit tak cianginah saklamah M.Div va zomto inah kum 2, tua khit tak ciang Kawlpi ah kum 1 M.Div buai nungkum inah Topa in hong pia hi cih khat tua note mai kong gen nuam a, tua khit tak cianginah SCBC sang naupang zong pawlkhat kong mu a, ka lungdam mahmah hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hehpihna tawh ACBC sang pana a om theih teng ding pak dih sim vua le guai. ACBC sang kah ngei. Hong dinsak pak dih vo. Inntek siapa dah le a hoih mahmah in man na zaihsak aw. Lungdam ei le, Topan thupha hong pia ta hen. Na na tutsak dih vo le. Kha le Pasian kammal mun nih kong sim ding a, tua tungtawn in ah thalakna nei to khawm ding hi hang. Esther a lian 2 a neu 15. Esther a lian 2 a neu 15. Mordekai in ama tanu dingin a lak a inn lakpa Abihail tanu Esther pen kumpipa kiangah a pai ding hun a tun ciangin numeite a uk kumpipa innsung mangpa Hegai gen teng lo buang bangmah dang a ngen kei hi. Esther pen kumpipa mai-ah kilak dinga a pai ma-in a kizem tak ciang ama deih danin kizem loin kumpipa innsung mangpa Hegai in a gen teng lian tawh tua teng bek mah tawh kizemin omin kumpipa kiangah kilak hi ci-in ah Lai Siangtho simna tungtawn i mu a, dengtak ciangin ah a thu bel gen nuam hi hang. A nihna dingin ah tutungin ah i thubulphuh Sawltak a lian 2 a neu 38 panin ah hong sim ning. Peter in na mawhnate uh kisik kik unla, na vekpi un mawh kimaisak nadingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un. Tua bang na hih uh leh Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh kiciamna in note le na tate uh ahi zongin gamla a om Topa i Pasian in a sapsa mi khempeuh ading ahi hi, ci-in a gen hi. Hih gilo khang mite lak panin kigumkhia un, ci-in thudang tampi tawh hansuah a thu a hilh hi. Tua thu a mang mite kituiphum uh a, tua ni mihing 3000 bang a kibehlap uh hi. Amaute in sawltakte thuhilhna a mang uh a, kipawlkhopna, khomun balnenna le thungetna a bawl tawntung uh hi. I simkhiat a nungta Pasian kammal i tankim ciat ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pasian gam zuanin i paina le i kigon ginkholhnate sungah vantung gam lampi nam tampi tak om kha thei a, mi tampi takte in ah hih hi zaw hi vantung gam lampi, hih hi zaw hi i paina ding lampi cici ta mah leh, tuni vantung gam lampi taktakin maw sawltakte thuhilhna tungtawn bekin kithei a, vantung gam lampi pen leitung mite hong gen ah kingakhuai lo a, Pasian thupha pia ngiat le a nungzui sawltakte genna tungah kinga a, zui a kalsuanna ah vantung gam tunna om zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Esther sung i sim tak ciangin ah Esther a lian 1na sungah kumpi Ahasuerus nuntakna kimu thei a, hih Persia kumpi Ahasuerus in ah gam 100 le gam 20 le gam sagih ukin India panin ah Ethiopia dong gam uk hi ci mawk hi. Bang gam, gam 100 le gam 20 le gam sagih ah a uk thuneipa hi mawk ahih manin ah nuam mahmah ding a, aana lian mahmah ding hi. Ei gam cih thadah innkuan sungah lutang i hih nangawn nuamsa mahmah hi veng. Amah gam 100 le gam 20 le gam sagih a uk hi mawk ahih manin ah aana lian mahmah ding hi. Tua teng ama khut sungah om a, tua bek tham loin ah a gam ukna nuai-ah ci mai ni, gam 20 le gam sagih om in ah, amah ahih leh Susa a kicihna mun khuapi ah hong om hi. Tua leh khatvei a gam sungah makai uliante hong samkhawmin pawi hong bawlpih in ah, ni 100 le ni 80 sung pawi bawlin a gam hauhna le a gam thusim teng pen tua ulianpa tungah hong lak, hong lak in ah, ni 100 le ni 50 sung pawi bawl hi ci mawk hi. A pawi hun sung tengin Amaute in maw, sa bekbek, sa bekbek meh uh a, maiteh le anthul kimu lo ci hi. Ni 180 sung pawi bawl in ah sa bekbek ne cih pen sa tawh lungkham vet lo cihna hi mawk hi. Ei lam bang lungdam bawl hong tun ding kingaklah mahmah ahi ve. Maw, tate in ah nute kiangah nu bang hun takteh lungdam bawl hong tung tam ci kingaklah mahmah. Jesu hong suah lungdam bawl, tua pen Jesu hong suah pen a dawn nuam hi lo. Bang, sa ne nuam. Sa kilim nek lo mawk ahih cianga. Kei bang gospel ka paina khatah an la hai, ka hai laitak ahih cianga. Inntek hong vakpa in ah sa pen ka theih loh hang khuaitan dana na na koih dan ahi ve. Hih pen siate nek ding, hih lai-a pen ka tate nek ding ci-a khuaitan dana na na koih ahi ve. Tua lai panah a tate kiangah siate an nek ma loh kuaman an ne thei lo ding. Siate an ne phot ding, tua khit tak ciangin ah no ne pan ding ci. Ko zong lawmte tawh an ne ding kithawi. A taten a lupna lampang a bangvang pana hong en sim ziahziah maw. Ko zong nasia taka tua an hong vak pen ne ziahziah. Limsa lua, khuaitan ah hong piak a sa pen ko gai in ah a tate a dingah a koihsak khat pen hong pia phei lian. Hong piak tak ciang lupna lam pan a tang pai phei, Pa, tua kei a ding hi lo maw, ciang ka phei mawk ahi ve. Maban i zom nop hang lemmel nawn kei tua maw. Ei ang inntek teng deihsakna bel thei kai ve maw. Inah zindo siam mahmah ei lam zong maw. Kua hiamte khat zindo dana maw. Siapa an kong thuk pahpah dia ci ci se ve. Hazor ah kumpipa in ah gam 128 hong ukin, Susa khuapi ah hong om in ah, a gam i thupitna le a gam hoihna ci ding hiam, uliante tungah ni 180 sung hong lak a, hong lak khit tak ciangin ah ni 7 sung a gam a ding pawi hong bawlpih in a om laitakin, amah ahih leh uliante tawh mun khatah zu hong dawnin nuamsa in ah hong om hi. Uliante tawh zu dawnin nuamsa hong om tak ciang thu kikup tuamtuam hong pai hi ding hi ven. Tua le Hazor ah kumpipa in ah a zi Vasti a kici pen mi melhoih mahmah a minthang khat ahih manin ah, a zi Vasti pen uliante in ah mu a, uliante mai-ah hong pai le ut ahih manin ah, a nasemte kiangah, va pai unla kumpinu Vasti kiangah, na kumpi puan le lukhu tawh kizem inla, hih lai-a uliante mai hong pai in, ci hi. Khat panin ah a gennopna ah bang, a zi hoihna uliante lak nuam cihna hi. Maw, a zi hoihna uliante mai-ah, Kawlpau sittakin gen leng cawng ngian nuam ahi ta ve. Zi ka neih in ah, kal khat khit tak ciang ken gospel paipih to ka ve Tuimang lamah. Ka paipih to leh, hih lai-a Cinglun nu U Dam in ah, Tuan no, na zi hong cawng ngiat to dan na hiang ci se ahi ve. Tua bang hi peuhmah kei U Dam ci in ah. Cawng ngiat mahmah lo maw. Ahi zong a guai lam den dan. Zi mel khoih khong mu pian le hang lawmte mai-ah i lak nop tha suak pong maw. Maw. Zi mel hoih a neite khong maw, lawmten a dot mahmah in ah, en dih ve lawm, hih ka zi ahi ve, ci se uh hi ve. Ahi zong a zi mel hoih lo. Tuate khong a neite in ah, hih ka zi ahi ve ci ngam lo. Lawmte kiangah hih kua hi a cih dong leng, Pa Man in paina gei pana ka tonpih khat hi pak ve aw hong ci pong maw kei. Daipih ngam mel lo e maw. Tua dan om thei e. Hazor ah kumpipa in ah zong a zi mel hoihna pen a nasem, ama zanuai-ate tungah lak nuam hi. Hong lah nuam tak ciangin ah a zi hong samsak a, ahi zongin ah a zi Vasti hong ut lo ta mawk hi. Hazor ah kumpipa sapna a zi hong nial a, tua banga hong nial tak ciangin ah kumpipa zong hei lua mahmah in, ka sapna thu hong don lo, hong nial lo ahih leh ci-in ah, U Lian, Za Liante kiangah bangci leng hoih ding hiam ci-in hong dot tak ciang, U Liante khat in a cian hong pia a, kumpipa aw, hih na zi pen nang bek hong zakta hi lo a, ko mahmah zong hong maizumsak khat ahih manin ah, hih na zi pen na mak kul ding hi. Hih bangin ah pasalte thu mang lo-in ah om zel leh i gam sungah numeite pasalte zahtak lo ding a, zahtak lohna khang semsem ding a, manin ah buaihuai mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh numeite pen a sia lam a a kilawh pahpahte ahi uh hi, ci sese. Numeite pen kitukhu baih mahmah hi ve. Mentami khat in ah puan khat cawng nge leh a sawt lo a, i nupite khawng zong sil vial se huai ve. Kitukhu baih mahmah mawk hi ve i pen. Tua lai pan a kumpipan tua bang ei leh hoih mah ei ci-in ah, a kumpipa in ah ma ding ci-in hong khentat ta a, lai hong at in, hong at khit tak ciangin ah, ama sapna a thudon lo ahi a zi Vasti lai hong khak a, kikhenna hong piang a, kumpipa zi hihna panin ah Vasti hong tawp ta hi. Tua leh a zukham a ven tak ciang, a zukham laitak a a vaihawm hi mawk ahih manin ah, a zukham a ven tak ciang a zi Vasti la ngai. Ahi zong a lah sam kik ding ci a lemsa nawn lo ahih manin ah, ken bangci leh zi nei kik thei ding ka hiam ci-in, ama za nuai a om leh a thudot mi pawlkhatte kiang a dot tak ciang, tua mite in ah, kumpipa aw, na zi neih dan ding lampi khat om hi. Lung patau kei in, hih bangin ah gen leng hoih ding hi. I gam sungah nungak a mui khempeuh, a melhoih khempeuh kong kaikhawm ding uh a, tua pen na mai-ah kong koih ding uh a, tua khempeuh nang en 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 ding a, hoih na sak pen kawkin na zi dingin na la ding hi, a cih tak ciang, kumpipan hih gelna hoih ei ci pah lian hi. Nuam veve sa mah lo dia. Nungak khempeuh, melhoih kisa khempeuh pai dia, en i zi ci, i deih khat kawk a lak ziau di cih pen zaw len kul loin vai siang mahmah dia. Pasian nasem pastor tangvalte bang vaisah mahmah mawk hi. Zaw leng kei ni ci leng la numeite in la hong zuan tuan lo. Zaw leng ni ci leuleu leng la pastor zaw leng. Vaisah mahmah mawk ahi ve. Kumpipa dan a i pawlpi nungak hong kipia zo li le nga khawng om ding, i mai hong ding dingin. Hoih i sak khat kawk vat dingin zin tenpih leng nopna khat nei ve. Tua kumpipa Ahasuerus kumpipa in ah tua bangah a gelna uh pen hoihsa hi. Tua panin ah lai hong atsak a, a gam sung khempeuh ah lai hong paisak ta hi. Tua lai panin ah melhoih a kisa khempeuh kumpi zi hi nuamin hong paikhawm ngeingai uh a, nungak melhoih khangmui khempeuh ci sese hi maw. Nungak kum 50 gual ci lo. Khangmui khempeuh hong paikhawm, hong paikhawm in ah, tua leh Susa khuapi hong tung uh hi. Susa khuapi hong tun tak ciangin ah, Hegai a kici kumpipa lungsim le lungtang a thei khat om a, tuapa khut nuai-ah hong tung in ah, tuapa in ah tua numeite khan tuamtuam, khan tuamtuam bawlsak a, a khan tuamtuam sungah koih in, kumpipa zi ahih ma in ah, tua a paikhawm numei khempeuh kha 12, kum khat kizemsak hi ci zen maw. Kum khat kizem. A mai khong bei liang lo di maw le ci nop huai ve. Kum khat kizem zen maw huai ve tua pen. A hoih khinsa hi in ah, kum khat kizem sawnsawn lai ci pen hoih mahmah mawk ding hi. Ei minute 3 man mai-ah i din bek zong a buai tam hi ve. Gospel paina ah nungakte khawng pawlkhat tonpih thei zel ing in guai. Numeite kizemnate lamdang sa veng aw. Lamdang thei lua. Hanawtna khawng, khe dan khawng, pi dan khawng om mai. A koikoi a zang nei vuam tua khawng. Amau heu a zat dan siam thei mahmah mawk ahi. Kizemnate uh etsak leng nasia thei luai. Tun takte i lam zong kikhangto in ah kizemnate pen thupi thei mahmah maw. Kumpipa zi hi nuam in ah khan khat tek a om a, kum khat kha 12 sung kizemsak hi. Tua lai-a nungakte zong amau deih danin kizemin, amau hoihsak danin ah hong kizem ziahziah, hong kizem ziahziah a. Ahi zongin tua laitakin ah Esther pen ama deih danin kizem loin, kumpipa deih danin bang dan hi ding hiam ci-in, aman kumpipa deih dan a theih loh manin ah kumpipa deih dan kizemna a thei ahi, a nasem Hegai hi a, kumpipa deih dan kizemna in bang hiam cih a tel loh manin ah Hegai kiangah va dong a, ken la kumpipa mu ngei lo ka hih teh, bangci bangin kizem leng kumpipa in hong sang zo ding hiam ci-in, Esther ama lam panin hoih a kisak dan kizemna tampi tak zong om kha mah ding a, ahi zongin ah kumpipa zi a suah theih nadingin ama lam hoih kisakna le kizem nopnate nusia-in kumpipa deih dan a thei Hegai dongin, Hegai genteng lian bek tawh kizem hi ci mawk hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua lai panin ah kum khat a cin khit tak ciang kumpipa mai-ah interview ding hi ta, hong paikhawm, hong paikhawm ta. Hong paikhop tak ciangin kumpipa ah model hong lam hong siau kei in ah, ngaknu khat mel hoih mahmah hong pai phei, hong pai phei. Kumpipa in hong en, hong en, hong et tak ciang bang ci, hoih sa lo, paikhiasak. A khat hong pai leuleu, hong pai leuleu, kha 12 sungah kizem, a mel hoih mahmah khat. Kumpipa in hong en en, hong en en, hong et tak ciang lemsa lo, paisan leuleu. Khat hong pai leuleu in ah a mel hoih cih takah hoih mah ve aw. Kumpipa in zong hong en, hong en, hong et tak ciang hoihsa tuan lo in paisak ahi ve. Ei upate mai khawngah tua teng hong pai zen lem aw. Khat hong pai, nuvei hoih si e. Khat hong pai leuleu, ehe, hoih lailai si e. Pai mahmah nei lo dih hi vang, ei pawl mai hong pai le. Ahi zongin kumpipa mah hong pai tak ciang kumpipa in ah deih lo. A tawpna Esther hong pai ta. Esther hong pai tak ciang kumpipa in hong en en, hong et et tak ciangin ah bang ci, a kizem dan, a puansilh dan hong et et, hong et et tak ciang hoihsa lo mahmah mawk ahih manin ah, nang ka zi hi teh ci-in ah kumpipa in Esther pen kumpinu dingah la ziau mawk ahi ve. Bang dingah Esther pen kumpipa in a zi ding la, tua a mai-a a pai nungakte in amau deih danin kizemin, amau hoihsak dana kizem a, ahi zongin Esther in ama deihna nusia-in kumpipa hoihsak dan ding kizemin a theih loh manin ah a nasempa Hegai dong a, Hegai gen lianteng tawh a kizem tak ciang kumpipa deih dan lian ahih manin ah kumpipa zi suak hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Halleluiah. Halleluiah. Roma lian 15 a neu 4na ah, nidanga Lai Siangtho a kigelhte pen eite adinga etsakna hi ci-a manin ah, hih thu pen etsakna ahi hi. Ahasuerus kumpipa i cih in kua hiam cih leh Jesu etsakna hi a, a zi masa Vasti, a nolhkik Vasti pen kua etsakna hiam cih leh Jesu a zi masa late kiangah pai dinga hong paina ahi Israel Judah mite etsakna ahi hi. Tua khit tak ciangin ah kumpipa nasem Hegai kua etsak nopna hiam cih leh Jesu lungtang a thei ngiat sawltakte etsak nopna hi a, Esther, kumpipa zi a suakpa Esther pen kua etsak nopna hiam cih leh Gentile mite etsak nopna ahi hi. Kumpipa Ahasuerus in a it a ngaih mahmah, hoih a sak mahmah a zi a sap laitakin a zi ut lo a, a zi hong nolh hi. Tua a zi hong nolh tak ciangin ah a zi kik dingin Gentile mite sung panin hong zong, hong zong kawikawi a, tua panin ah Esther hong pai a, Esther pen kumpipa zi a suah nadingin ama deih danin kizem loin, ama hoihsak dan kipuah loin, kumpipa ahi, kumpipa i nasempa hi Hegai genteng lian bangin a kizem mah bangin, tuni Jesu zong leitungah a zi masa ahi Judah mite kiang hong pai a, hong pai tak ciang Hasora i sapna Vasti a zin a nial mah bangin, Jesu leitungah hong pai tak ciang a zite kiangah hong pai hi mah leh, a zi Israel mite in Jesu na deih loin na nawlkhin in ah na letkhal lo uh a, ahi zongin ah Vasti pen kumpi Hasora kumpipa zi hihna pan a khawl tak ciangin ah Esther pen kumpipa zi suah theih nading lampi a kihon mah bangin, Jesu zong leitung hong pai-in Judah mite in nialin a deih loh nasan uh pen ei Gentile-te adinga lampi kihonna ahi hi. Halleluiah. Jesu minthanna ngah ta hen. Ka gensa khat gen kik ning in ah, Sia Pau Khup in ah hun khat lai-in ah Sia Piangpi tawh ka kikhawl uh hi ci. Ka kikhawl tak uh ciangin ah Sia Piangpi in ah lawm a ngai ci, nih ngai khawm. Tua leh Sia Khup kiangah, lawm Khup aw, ken lawm nih ngai in, tua ka ngaih masak zawk nu pen a mel zong hoih mah na ven, ahi zong ka lungsim bang hi lo. A khat leuleu la ken deih banga ngai lo, ahi zong aman hong ngai zaw hi teh, bangci leng hoih mawk ding hiam? Hong ngaihsutsak dih ve a cih leh Sia Pau Khup in bang ci, tua a masa zaw nu khen lel ve, a reserve a za khang lel ding hi ven ci se. Tua a reserve nu pen a zang khang to lel ding ven ci. Masa zaw nu khang a nolh le pen a khat a dinga pen za khan nang suak mai ve. Tua mah banga Jesu zong a zi masa ahi Judah mite a ding hong pai in ah, Judah mite in a san loh manin ah ei Gentile a reserve te za khan nai ta ve. Hih lai munah Esther pen kumpipa zi a suah theihna dingin kumpipa lungtang a thei ahi Hegai gen bang lian in ah kizem kipuah in a om takteh kumpipa zi a suah theih mah bangin, ute naute, eite zong Jesu Khazih mo siangtho, Jesu Khazih zi, ni khat ni tak ciang hong lak nu hong lak pa i suah theihna dingin, kha beng gen lai ning, Esther kumpipa zi a suah theih nadingin ama deih danin kizem lo a, kumpipa lungtang a thei ahi Hegai gen bang lianin kizemin om takteh kumpipa zi a suah mah bangin, eite zong Jesu Khazih mo siangtho, Jesu Khazih zi i suah theihna dingin Jesu lungtang a thei ahi sawltakte gen banga i pianthak ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu minthanna ngah ta hen. Tua eite in ah Jesu lungtang i thei kei a, ama deih danin bang dan hiam, ama hong kizemsak danin bang dan hiam cih i thei kei a, i theih loh manin a lungtang a thei ahi sawltakte i dot kul a, tua sawltakte thuhilhna bangin eite zong thuhilhin, eite zong piangthaka i om a leh Jesu Khazih mo siangtho i suak ding hi. Halleluiah. Tua manin ah Jesu Khazih mo siangtho i suah theihna dingin sawltakte thuhilhna i zuih kul a, sawltakte thuhilhna bangin ah i pianthak nak leh Jesu Khazih mo siangtho dingte i hi hi. Esther kumpinu ama deih bangin kizem loin Hegai gen bang lianin a kizem tak ciangin ah kumpipa zi a suah mah bangin, Tuni ute naute eite zong Jesu Khazih Mo Siangtho, Jesu zi i suah theihna dingin ei ut bangin kizem ding, ei ut banga pianthak ding hi lo a, a lungtang a thei Jesu Khazih nasem ahi nungzuipite gendan lianin eite zong kizemin i kipuah kul a, tua hileh nungzuipite in ah bangci bangin kizemna hong pia hiam cih leh, Sawltak a lian 2 a neu 38, na mawhnate uh kisik kik unla, na mawhnate hong kimaisak theihna dingin Jesu min tawh kituiphum un ci a manin ah, Jesu zi i suah theihna dingah i kizemna khatna in Jesu min tawh kituiphumna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei ut mana kituiphum hi kei, ute naute. Ei ut mana kituiphum hi lo piang. A thunei pangsawl mana kituiphum ahi ve. Taktakin a khat veivei kituiphum phum cih khong nawngkai sa lo man aw. A tui dipdip hi a, a mi zonzon hi a, hong pai vo ci a kaih khopkhop hi a. Ahi zonga maw, hih i kizemna pen ei deih, ei hoihsak dana kizemna hi lo a, hong la ding le a zi dinga hong la ding pa in ah hih bangin kizem un hong ci ahih manin ah, ama thu i manna hanga tui a kiphumte hi zaw hi a. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah bang kisam lai? Kha Siangtho tawh suahna kisam lai hi. I kituiphum khit tak ciang Kha Siangtho tawh suah kul a. Ute naute, ka khangnopihte aw, nu le pa Pentecost mi ahih mana Pentecost mi ahi tam lua mahmah ta hanga, Pentecost kha khanlawhna in hong nawk khak loh le hong nuai khak loh khangno kitam lua ta hi. Tuni in ah lettuih ngiat in ah tua Pentecost nopsakna nang sungah tun ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua kha nopsakna pen nang ngiatin na nei ding thupi ahi ve. Kha Siangtho pen eite kisap mahmah ahi hi. I sep i bawlna hong muibunsak, hong kihsak, hong kingaisak in ah tua Kha Siangtho hi a, Kha Siangtho nasepna Pentecost sungah a tawm tak ciang itna do thei a, ahi zong Kha Siangtho nasepna hong tam semsem tak ciang kipumkhatna hong lian semsem hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Kha Siangtho pen nakpi takin ah i kisap mahmah khat ahi hi. 2017 kum in ah Sia Singpute tawh, sanggampa Sangpute khua Budiman ah crusade bawl dingin ah kithawi hi ung. Ka kithawi tak uh cianga ko la naupang lai kum 20 gual khawng in ah crusade bawl ding kipan ka hih ciang vua, a Budiman ka tun tak uh cianga, hih lai-ah sanggamnu Zo Bawi ahi zongin ah Zun Cing zong om ei, kithuah phei in ah nupite kihuau ahi ve. Bangci kihuau? I crusade bawl dingte pian tuak kei taktak mah. I maizum mahmah kha thei ding hi vaw ciang, nupite kiho zak ahi ve. Hi tak maw cih khat lungsim ah bel om pian in ah, hong muang mel lo huai ve mau tua tung pen. Hong sam ahi pongmawk huang a, hong muang mel lo huh. Ahi zong a crusade kipanin deihtaka sunte tan nitak revival a pai in ah, nasiataka crusade bawl tak cianga Pasian kha nopsakna hong tung in ah, Sia Singpu pen tua laitakin ah praise and worship makai le khuangpu a ka zat hi in ah, guai, praise and worship hong makaih khit tak ciang khuangpu hong lut, nasiataka kha la hong sak ziazia tak ciang, Kha Siangtho in amah tuam mawk ahih manin a lamdan dan, nupite le nungakte mit pen maw Sia Singpu lam bekbek a om ahi. Kei lam mahmah kuamah hong nga nuam lo. Tua laitaka ka hazat dan bel aw. Ka heh bel suak ngiaungiau pian a ve tua tung pen. Ama lam bekbek ah mite mit om mawk ahi. Kei a tentan pial le speaker pa lam mahmah ah mi mit tu lo. Hong en sunsun lah papi kum 70 gual khat hi sawnsawn lai. Ahi zongah tua Sia Singpu pen kha in tuam mawk ahih manin, Mite in ngaihbangsa in, mite in a mel hoihsa a, tua lai panin ah ken phawk khat nei lian. Bang phawk aw, mite it le mite ngaih pen Kha Siangtho hang hi a, mel tungah kinga lo ahi ve maw. A mel lamsang tawh kingai ding hi peuhmah le maw, ka lawmpa sang hih pa thei lel ni uh cia. Ahi zongah mite itna ngahna le mite hoihsak le mite suai ngaungau cih pen mel tung na hi masa lo in ah Kha Siangtho ompihna mun sung na hi zaw hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tangval pawl, i mel a siat hang lungkia lo ding. I mel a siat hang lungkia lo ding. Kha tawh i kidim nak le maw, i theih loh kal a maw, a tekuai khawng man om thei hi. En i tel mel lo hang maw, hong na ngai, hong en sim khuau khawng zong na om thei. Maw, mel siat hong lung i mawh huai lo. Mel siat hong lung i mawh lo hi. Mel hoih mahmah zi muh zawh loh sang, mel sia mahmah din zi mu pah leng lawksa zaw lo maw no. Leitung lamdang ahi aw. Pawlkhatte in ah a hoihna pen zi muh lohna in nei ve. Pawlkhatte leuleu a mel siatna heu zi ngahna nei zawsop thei. Lungkiat ding bangmah om lo. Jesu min tawh thai kipia hi. Kha Siangtho in ah i sungah na semin, Kha Siangtho tawh i kidim tak ciang maw, ute naute, mite in ah i mel etlawm hong sa in, hong mu mite mahmah zong maw maitai mawk uh a, ei tawh omkhop mite nuamsa mahmah uh a, tua pen ei mizia hang hi zaw loin i sungah om Kha Siangtho in mi hup hi zaw hi. Halleluiah. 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 2018 kum in ah i pawlpi om lohna munah gospel va pai in ah, tua hun lai bang pen gospel pai tak ciangah a lau cih bel i sam ken, ken temta khat kuah den ka ve. Amah kigin khol zong kul veve a maw. Pasian muang lo cih lam i sam ken maw guai. Kuah den takpui ka ve. Covid lai-a vangte thupiang khat hong gen pak ning in ah, Covid hun sung pianteng le mawngken nulun aktui nek vai pen kizom pian ahi ve. Tua le ko vangte ah zong tua mawngken nulun aktui nek vai hong thangin, aktui a ne lo peuhmah si ding hi cih thu hong tung tai cianga, khuazang bup zong aktui zong ziahziah ta. Khuavenga dimte zong aktui zongah hong pai phei. Tua laitakah vangtehte in ah, ei pawlpi mite in ah Sia Dong, Sia Gin Khan Dong gospel a neih laitak ahi. Pa Zamte kiangah tung. Tua pana Pa Khai zong aktui ne kei leng si dih hi ta cih pen a lungsim a om ta mawk ahih ciangah, amau innkuan a ding kim in ah Sia Dong a ding om lo se. Ahi zongah a Sia Dong a si ding lah ut tuan lo sam ahih ciangah maw, khua sungah va taito in ah aktui va zongto. Tang khat hong mu kiukiu takpi. Lawmpa si lo kam hi lo dia. Tang khat hong mu lian maw. Hong muh tak cianga inn sungah aktui ne lo peuhmah si ding ci ta mawk ahih cianga, tua le tang khat tah tekin a Pa Khai in hawm in ah, a hawm kawma Sia Dong in bang ci, "Guai aw, hih aktui sang Jesu lian zaw lo dia," a cihcih kawmsa aktui val hi ci se ahi ve. A Jesu mah lian zaw i up veve hang aktui mah kidawn nuam lai dan ahi ta ve. Tua mah banga kei zong gospel ka pai nak leh pen kei i vai khat ci ding hiam, temta pen kuah hamtang e maw. In Tua leh ei pawl om lohna khua khatah ka tun tak cianga pen ka sam la tua lai sau pian dektakinah tam met lo kai cia temta la kuah lai kai cianga pawlpi khat kiangah va pai. Upate aw, kei Tedim pek paninah gospel hong pai hi ing. Ka pawlpi ahih leh UPC hi a, ahi zonginah ken pawlpi deidan lo lungdamna thu ahih nak leh a gen nuam hi ing. Tua ahih maninah no kiangah zong lungdamna thu hong gensak ve vua cia ka dot leh et cihtakin hong en inah hong et khit tak ciang na khawl hong kiho phot nung ci. Tua lai pana upate zong kikum. A kikup tak ciang gamlapi pek pana hong pai hi mawk sam ahi teh hun pia leng kilawm sam lo diam cin hong kikum ahi. Kei pen ni li ni-a a tung hi inah ka sawmdan bang le nipi ni dong a tam nuam pian hi inah kei sawmdan maw. Ahi zongah upate hong kikup, hong kikup tak ciang siapa nong paina la gamla ahi teh hong let kham mah nung. Ahi zongin sani ni an nek kham phet leh ciah pah o maw hong ci. Aw, no cih dan hi ta mai lo dia cinah ni li ni nitak paninah gospel lungdamna thu gen. Pasian Kha Siangtho inah ka nuntakna sungah nang semin kha tawh kidim lo mahmah inah ka nuntakna mahmah pen thugen nop ngaungauna hong om inah thu deihtak gen. Ni li ni nitak Pasian hehpihna tawh thugen zong nuam inah zong ka thugen pai mahmah. Tua pana amau zong kinohsiat tak ciang a kamsiam uh hiam bang hiam zaknop ngaungau ei hong ci seu ei ve. Kei zong lungdam ing cinah a zing tak cianga ni nga ni hita. Tua ni nitak pen nupi hun a zang thei zel uh ahih man cinah deihtaka nupi lam tawh kisai deihtaka thu gen. Ka gen tak cianginah ka upmawh zah sang Pasian in zong zang zaw inah Pasian hehpihna tawh zong maw thu sawt gen keng, nai 1 le minit 5 khawng bek hi. Sawt gen keng. Sia Muang Boih lawp vanglak nungkum bang pen zawi a hun kipia nuam pak lo ahi cianga lawm inah zong kei zong lungdamna thu a gen nuam khat hi veng e cia hun a nget leh inntekten hun pia ahi cianga aman zong hun ngah di baih kei ci nai 2 vik se ve. Kei zong nai 1 val gen inah Pasian hehpihna tawh zong thugen nuam pai mahmah ahi cianga kikhop tuah tak ciang hong nopsia ziahziah. Lum, zing ning suakta, sani ni an nek kham phet le ciah pah o hong ci hi ta mawk ahi cianga tua pen kei zong an nek kham tak ciang kithawi. Ka kithawi laitakah upate thum hong paisuk. Sia Tuan No, na thugen pen maw ko za ngei lo in zaknopsa lo mahmah ka hih manunah tuzan inah maw nupite sungah hopihna pawlkhat omin Sia Tuan No pen ciah lo dingin tukal sung tam ding hi cih thusuak om hi hong ci se. Pha ei ci vai. Tua pana nitak lam nai 3 khawngah lungdam kohna na om in bawng na go in. Ka ngaihsutsut tak ciang nipi ni dong tam ding ka gel pen sani ni an nek kham phet le ciah pah in hong cih pen lungdam kohna om in bawngsa ne lo ang ciahsak sawm nai ta zen uh ei ve. En la duh veve maw? Ka khuanung thei tak ciang tua sa ne lo kiau ang ciahsak sawm ahi ve maw? A man nitak lam nai 3 ah hun kipan ding maw ka an nek kham ciang ciah di. Tua pen amau gel ahi. Amau a gel zenzen hanga tunglama Pa nasepna, Kha Siangtho nasepna khauh pai zaw mawk ahih maninah bawngsa ne lo ah hong ciahsak sawm. Nak nek lua kisa sung pai liang. Jesu Kha Siangtho i sungah ten naknak ai le maw goi a lung a lamdan ta. Hong lunggulh lo ding khat nangawnin hong lunggulh zen mawk hi. Nipi ning tun tak cianga kei zong ka heh suak lua. Hang gawp kai ve. No kong tun tungin bang hong sa? Singlak mualkawm lak pana piang hong sa zenzen nei vua. Na kiletsak mahmah uh ang kei sanga melhoih nawm zawk tuan lopi uh ci se kai ve. Kiphasak kei un cinah A zingtel a ciah dek kihi le lai ciangah tai gawp kai. Ahi zong Kha Siangtho in na sem le lai maninah i taina pen amau hehna na nei lo inah kikhelna na nei zaw mawk uh hi. Tua maninah ute naute ka gen nop in bang hiam cih leh lunggulhna cih khawng ahi zonginah muibunna lawhcinna cih khawng pen maw, ei pilna ei siamna tungah kinga masa lo a, Zekhariah a lian 4 a neu 6, ka kha tha bek tawh a cih mah banginah Kha Siangtho ompihna sungah gualzawhna om hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ka ngah Kha Siangtho pen ka khangnopihte aw, no zong ngah leucin ka ut lua hi. Kha Siangtho in ah hong bawl phat tak ciang, Kha Siangtho tawh i kidim tak ciang, mite in ah ei hong muh tak ciang a lungdamin, bek tham lo in ah ei mahmah i nuntakna sungah zong maw, hih hoih, hih sia cih khentel theihna kha sung pan kinei in, i sep i bawlna hi taleh i nuntak khuasakna zong maw, tampi takah lawhcinna kinei a, tua bek tham lo in ah mite thupha nangawn kisuak zen mawk hi. Tua manin ah Kha Siangtho pen nakpi takin thupi mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah ute naute, i thugen khum nuam pian i hih manin ah, khum nuam pian hi pan maw tua pen. Sia Pau Khup in thu a gen tak ciang, a tawpna, a tawpna ci-in ah, a tawpna thum vei omsak se ve. Ahi zong a tam gen nawn kei ni in ah. Ahasuerus kumpipa zi ding pen Esther bangci suak hiam cih leh, Esther in ama deih dante le ama lam pan hoih a kisak dan kizemnate nusia in, kumpipa lungtang a thei, a deih dan a thei, Hegai gen dan lianin a kizem, a kipuah takteh kumpipa zi a suah theih mah bangin, eite zong i kumpipa i Jesu Khazih Mo Siangtho le a zi i suah theihna dingin, ama lungtang a thei, ama lungtang a tel ahi sawltak nungzuite thuhilhna bangin ah i zuih le i pianthak kul a, tutung i thupi mah bangin ah apostolic doctrine, sawltakte thuhilhna a cih mah bangin, eite kingakna le eite zuih in sawltakte thuhilhna ahi hi. Halleluiah. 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 I la hoihsa lua hi. Kamsangte le sawltakte tawh kizomin a kilam i hihna mangngilh kei ni. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei ci khawm ni. Kamsangte le sawltakte tawh kizomin a kilam i hihna mangngilh kei ni. Ute naute, kamsangte le sawltakte tawh a kizom pawlpi hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei kizoppih in kamsangte le sawltakte hi hi. Tua ahih manin ah Jesu zi i suah theihna dingin Jesu lungtang le Jesu deihdan a thei ahi sawltakte thuhilhna bangin ah i pianthak a i kizem le Jesu Khazih zi i suak ding a, sawltakte in bang thu gen, mawh kisik ding mite mawhna maina dingin lampi khat bek om a, tua in Jesu min tawh tuiphumna hi ci-in ah sawltakte thugen, tua Jesu min tawh tuiphumna, eite zong kituiphumin tua tawh i kizem ding a, Kha Siangtho thu a gen mah bangin ah Kha Siangtho ngahin kamtuam panin ah Kha Siangtho a pianthakna, tui le kha tawh pianthakna tawh kizemin i kipuah leh ni khat ni tak ciangin ah Jesu Khazih Mo Siangthote i suak ding hi. A mi siangthote la hong pai tak ciang kuate lam hong nga a hong pai ding hiam cih leh ama min neite lam nga in hong pai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Dimapur a ka sangkah lai-in ah maw, America panin ah tentan pia dingin ah Sia Jonathan a kici khat hong pai hi. Amah pen mivomte hi. Tua panin ah vanleng tual ah siate in ah a dawn ding ko mi thum hong paisak a, ei Kawlgam mi khat le Kala maw, tua a vomte, tuate khat hong paisak hi. Tua tawh vakha bel nuam veve sam hi ven. Kilang mahmah. Ka pa dah le kiheu hau ai ve. Ko zong a dawn dinga va pai. Vanleng kuan ka tun tak uh cianga tua siate hong dawn dan mahmah tawh a paikhiatna munah ko zong Welcome to Jonathan ci-in ah, hih dan a ko ama min ci ding hiam maw, lai tawh gelh in ah ka mai va koih in ah, Welcome to Jonathan ci-in ah hih dan a lai tawh ka mai va koih. Dawn a pai. Amah la mi hong thei ngei lo tai ciang a, ka thum vua, Welcome to Jonathan ci-in ah ama min gelh in ah hih dan a ka tung va ko koih kai ve vua. Tua leh ka om uh a sawt pian tak ciang mah lang tung pak thei lo ahih manin ah guah hong zu in ah huih hong nung mangin, hong nun tak ciang kei le ka lawmpa Kawlgam, tua lawmpa a pen tua a min omna mun pen kikek, kizang thei nawn lo. Ka lawm, tua ka lapa a hi leh kikek vet lo se ve, hih dan a lak sisep. A kikek zawh a sawt lo a lah tua ka dawnpa uh hong tung phei lian. Tua sia Jonathan hong tun phei tak ciang maw, aman bang hong en masa hiam cih leh, kua teng a melhoih a, kua teng etlawm hiam cih hong en masa lo in ah, ama min omna mun et masak a hong nei ta. Min omna mun hong zong, hong zong ta. Ko a lah a min kikek. Ahi zong vua ka lawmpa, tua vompa a min na kikek lo bilbei. Hih dan a lawm in ah na tawi khiukheu mawk ahi ciang a, lawmpa zong nak lungdam lua sia Jonathan. Hello brother, hello brother ci-in ah hong tai phei in ka lawmpa uh a min omna mun lam hong zuan in ah hong kawi gawp mawk ahi ve. Na vei, hihte khawng a kawi nop lamdang tak ei. Vom cih takin vom a, amah sang ko kawi tak zaw lo maw le. Ka lungsim vua om ahi ve. Ahi zongah tua pa a melhoihna le a hoih lohna tawh aman a kawi hi lo zaw in, a min om ahih manin ah tua man ah a kawi hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Jesu a mi siangthote la hong pai tak ciang, melhoih le mihaute lam zuan a hong pai ding hi lo a, ama min omna mun lam zuan in hong pai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua min, tua Jesu min a kem tawntung dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua Jesu min pen i kep ding kisam hi. Ama min lam a, ama min kigelhna mun lam zuan a hong pai ding ahih manin ah, ute naute aw, tuni in ah Jesu in ah mi khempeuh hong la lo ding a, a min neite hong la ding hi. Halleluiah. A min neite hong lak tak ciang i kim mawk diam? Hun nunung hi ta hi, ute naute, leitung sia lua ta hi. Jesu hong pai ding nai semsem ta a, a gen thu khempeuh khat khit khat hong piang ta hi. Hih hun nunung nite sungah tuni Jesu a mi siangthote la in hong pai leh innkuan in i kim mawk diam? A mang i om kha hiam, ute naute? A mang i om kha hiam? Tuni in ah innkuan kim mah in Topa in ama kiang zuan ding hong deih hi. Innkuan a kim mah a Topa kiangah tung dingin ah Topa in hong deih hi. Tuni in ah innkuan sungah a mang kua hi hiam, sanggam? A mang mite aw, tuni Jesu kiang hong ciah un. Jesu in itna tawh hong sam hi. Tuni mang a kisa na om leh Jesu kiang hong ciah in. Ka khangnopihte aw, ka khangnopihte aw, leitung gualnopna sungah sawt na om kha lua hiam? Tuni in ah damna taktakin ah Jesu sung hi zaw hi. Tuni Jesu in ah nong ciah ding kal ngaklah lua hi. Nong ciah ding kal ngaklah lua hi. Jesu in hong it lua hi, sanggam aw. Ka khangnopihte aw, i PYM conference a man ding hi ta hi. Na om omna vuah om leh ka ut in bang hiam cih leh, hih i thukhun mah len kim ning in ah, hih pan pial kei ning in ah, hih ah kip cihtakin kim ni. Halleluiah. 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 Ute naute, ka khangnopihte aw, lam pial sawm lo ding hi hang. Jesu hong pai ding nai semsem ta hi. Lam pial lo ding hi hang. Zion lam ah na ciah kik ding hi hang. Halleluiah. Kamsangte le sawltakte tawh kizom a kilam upna a neite hi hi. Tua upna munah thuklut semsem a nuam a sa semsem Topa'n thupha hong pia hen. Kei khangno hi ing. Kei khangno hi ing. Topa lawnna lunggulh mahmah ing a kicite a mai hong pai un, thungetna nei khawm ding hi hang. Nupite le papite na na kihepsak un la, khangnote a mai hong pai phei un. mailam ah hong pai un, khangnote. Ka khangnopite aw, Pasian maipha zong khawm dih ni. Pasian maipha zong khawm dih ni. Hong pai phei lan, hong pai phei lan. Dengin sanggampa tetti hong khan khin hi, lau kei un hong ci khin hi, ute naute. Topa mai zuan ding kuamah lau lo ding hi hang, hong pai phei un. I vekpi in a khuk din ding hi hang khangnote. Nu le pate khangnote gei-ah na na omsak un maw. Khangnote hong pai phei lai un, hong pai phei lai un. Hong pai phei lai un. Hong pai phei lai un. Hong pai phei lai un maw, Pasian maipha zong khawm lai ni aw. Maizum kei ni ute naute. Kha Siangtho in eite lakah na sem nuam lua hi. Hih thugong a kip dingin Topa in hong deih lua hi. A mang i om kha hiam, tuni Jesu kiang zuan ding hiam? Jesu kiang zuan ding hiam ute naute? Jesu kiang zuan ding hiam? Hong pai phei lai un ute naute. Nasia takin ah Topa vangliatna le Topa nasepna nang tungah hong tung ding a, na nuntakna hong kilamdang ding a, na nuntakna sungah kikhelna lianpi hong piang ding hi. Tuni-in ah ute naute, leitung mite si-in ah mi ading hi lo, i tate ading kap ding. Mi ading hi lo, na tanu na tapa adingin ah khitui luangin tuni thu na ngetsak inla, Jerusalem mite cih tawh Topa min phatna lungsim takpi tawh nei khawm in ah, tua khit ciang thungetna nei khawm ding hi hang. Kei ading hi loin, nang le innkuan ading khitui luangin kap un. Halleluiah, halleluiah. To Jesu in ci hi, midang ading hi lo. Innkuan in kivei hun ta hi. Ei mahmah zong kivei hun ta hi. Nang le innkuan ading khitui a luang ngei. Jerusalem mite khatvei lai. Jerusalem mite. Ute naute, Jesu hoihna na sungah hong tung ding hi. Lungsim khempeuh Pasian na pia in aw. Na kim na pam a te en kenla, lungsim khempeuh Pasian na pia in. Topa nang hong lawn ni hong suak ding hi. Topa in a nang tungah nang sem ni hong suak ding hi. Le innkuan ading khitui a luang ngei. Oh, halleluiah. U le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? A mang i om kha hiam, ute nau? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gamah innkuan kimin i leng ding hiam? Ute naute, i kim mah ding hiam? A siangtho vantungmi, a siangtho vantungmi, tuuno laibu sungah, na min kigelh zo hiam? Phawk lo na hi kha hiam? Halleluiah, halleluiah. Mopipa puansilh in a mi hong kaikhop ciang, innkuan kimin ut hiam? A mang i om kha hiam? Innkuan kimin i Pa kiang i ciah mah diam, ute naute? A mang i om kha hiam? Nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? leitung piak. Hun le ni tui bang luang. Hun le ni tui bang luang. Bei hun ci om ngei lo. Bei hun ci om ngei lo. Mual za tam liam diaidiai. Phawk lo na hi kha hiam? Phawk lo na hi kha hiam? Paisan na hi kha hiam? Zion Temple sungah innkuan kim i lut hiam? Hey, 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 hallelujah. Innkuan kim i lut hiam? Oh, hallelujah. Letna nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I tapa a mang hiam? I tu a mang kha hiam? I tu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung amah innkuan kim in i leng ding hiam? Siangtho vantung mi. A siangtho vantung mi. Tuuno laibu sungah. Tuuno laibu sungah. Ute naute, tuuno laibu sungah i min a kigelh zo hiam? A kigelh dia zong phawk kha lo i hi hiam? Tuni mang i lei manna panin Jesu in amah kiang suan ding hong deih hi. I Pa kiang ciah ni, ute naute. I Pa Jesu kiang ciah ni, ute naute. Hong that bawl ding hi. Hong pawlpha ding hi. Hong zun in hong puah ding hi. Hey, hey, hey. Oh, hallelujah. Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Vantung amah innkuan kim in i leng ding hiam? Innkuan kim in i leng ding hiam? Sim leitung pian kidang, hun le ni tui bang luang. Sim leitung pian kidang, hun le ni tui bang luang. Khawl hun ci om ngei lo. Khawl hun ci om ngei lo. Mual za tam liam diaidiai. Liam diaidiai. Phawk lo na hi kha hiam? Paisan na hi kha hiam? Paisan na hi kha hiam? Zion Temple sungah innkuan kim i lut hiam? Hallelujah. Innkuan kim i lut hiam? Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung amah innkuan kim in i leng ding hiam? U le nau, nu le pa. U le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung amah innkuan kim in i leng ding hiam? Ute naute, na na ngaihsak pak un. Ka khangnopihte aw, guihtheih khamtheih sungah saltang lai na hih leh tuni thu na ngen in. Topa suahtakna hong pia ding hi. Guihtheih khamtheih sungah nuamsa na hih khak leh tuni na thu ngen in, Topa suahtakna hong pia ding hi. Hun nunung hi ta, ute naute, ki-itna kiam semsem ta hi. A mangthangna lam mi tampi takin zui ta hi. Tuni mangthang mite Topa khe bungah ciah in. Khatvei hih i thugukte satsuah kik in. Ei tungtawn in ah lawpnate uh piang kik hen la. Ei tungtawn in ah khanlawnate uh piang kik hen la. Ei tungtawn in ah i gam sungah khanlawna nasia takin hong pianna dingin i vekpi in ki-ap in thungetna nei to ni. Halleluiah. Thu na ngen uh, thu ngen uh. Oh, na kiko ziahziah, na suahtak theihna ding ah. Ute naute, na suahtak theih ziahziah na na kiko in. Nang a ding thu na ngen in. Na nu a ding thu ngen in, na pa a ding thu ngen in. Na ta a ding thu ngen in. Thuguk ah cidamna ding thu ngen in. Oh, Pentecostal tate hi a, aw, tuni-in ah thukung a kip semsem dan hi thu gen hi. Lampial kei ni, ute naute. Zion lam ah na ciah ni, Zion lam ah suan ni. Hei, sei dei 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 dei. Ka khangnopite aw, Jesu nong ngai hi. Jesu nong it hi, Jesu nong it hi. Guih thei kham thei sung panin ah hong paikhia in. Na omna mun hoih lohna pan hong paikhia in. Na omna na saltanna mun pan tuni hong paikhia in. Nasia takin ah Topa na nuntakna nang zang nuam hi. Hai sai dai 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 dai. Has diri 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 diri. Halleluiah, halleluiah. Jesu nong zang nuam hi. Jesu nong zang nuam hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Hey, halleluiah, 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 halleluiah. Hey, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. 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 Topa, khatvei na mite hong veh kik in. Na mite kiangah na nasepna khatvei kilangsak kik in. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Thu ngen lai ding hi hang, ute naute. Thu ngen ziahziah lai ding hi hang. Kiko ziahziah lai hi. Thu ngen khawm lai ding hi hang. Thu ngen khawm lai ding hi hang. Hei si di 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 di. Hei si di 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 di. Halleluiah. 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 Has di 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 di. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Hai di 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 di. Hai di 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 di. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Ka khangnopite aw, tuni Jesu kiang ciah ding hi hang. Mawhna khelhna sungah i om kha leh tua panin tuni khanglo ni. Khanglo ni. I Pa kiang ciah ni. Khanglo ni, i Pa kiang ciah ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Kei tho in ciah ning. Kei tho in ciah ning. Ka Pa inn ah kei tho in ciah ning. Ka Pa kiang lo ciah nading mun dang. I Pa kiang lo ciah nading mun dang om kei ei. Zolai buang in kei tho in ciah ning ka vei lai. Kei tho in ciah ning. Kei tho in ciah ning. Ka Pa inn ah kei tho in ciah ning. Ka Pa kiang lo ciah nading mun dang nei kei. Ka Pa'n hong sa Zolai buang in. Na thusum nuamsa nawn kei. Na thusum nuamsa nawn kei. Na kammal tha ngah nawn kei. Na kammal tha ngah. Na min tawh kikholhkhopna cimtakin. Kikholhkhopna cimtakin. Nong piaksa na thupha tawh. Na thupha tawh. Lungkim in hong taisan in. Hong tai. Theih loh kal patpuan bang sia ding hi ta. patpuan bang siang. Oh, halleluiah, i Pa kiang ciah ni aw, i Pa kiang ciah ni aw. Kei tho i ciah ni, kei tho i ciah ni, ka Pa inn ah. Kei tho i ciah ni, ka Pa kiang lo, ka Pa kiang lo ciahna ding mun dang nei kei. Ka Pa'n hong sang Zolai buang in. Sep lo ding teng sem kha ing. Sep lo ding teng sem kha ing. Khoih lo ding teng khoih kha ing. Khoih lo ding teng khoih kha ing. Pai lo ding mun teng ah kei na pai kha ing. Mun teng ah na pai kha ing. Kholpih lawm gualngaih teng tawh, gualngaih teng tawh, Topa nang hong nial kha ing. Halleluiah. Hong ciah ing, nong sang zo lai diam aw. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Amen. Kei tho ing ciah ing, kei tho ing ciah ing, ka Pa inn ah. Kei tho ing ciah ing, ka Pa kiang lo ciahna ding mun dang nei kei. Ka Pa'n hong sang Zolai buang inn teng. Gual bawl a sia hi kei. Gual bawl a sia hi kei. Keima thu a taimang hi. Keima thu a taimang. Ka nah lawh pek lo cin tu thei ta hi. Pek lo cin tun thei ta hi. Tu le zua melma tang e. Melma tang e. Zua sianmang melma tang e. Melma tang e. Ka Pa lai sun ni bang tum ding hi ta. Ute naute, i Pa lai a tum ma in Jesu kiang ciah ni aw. Hong bawl pha nuam hi. Hong bawl pha nuam hi. Oh, i Pa'n hong bawl pha nuam hi. Na nuntakna hong man neisak nuam hi. Na nuntakna hong zang nuam hi. Ka khangnopite aw, Jesu in na nuntakna hong zang nuam hi. Halleluiah. Ka Pa kiang lo ciahna ding mun dang nei kei. Ka Pa'n hong sang Zolai buang inn teng. Sep lo ding teng sem kha in. Sep lo ding teng sem kha in. Khoih lo ding teng khoih kha in. Khoih lo ding teng khoih kha in. Pai lo ding mun teng ah kei na pai kha in. Mun teng ah na pai kha in. Kholpih lawm gualngaih teng tawh, Topa nang hong nial kha in. Oh. Hong ciah in, nong sang zo lai diam aw. Ute naute, i Pa in maw na ciah ding ka ngaklah luai ve. Ka ta bang hun tak ciang kei lam hong suan diam? Ka ta bang hun tak ciang hong ciah diam? Ci-in ah hong gak a tet hi. Halleluiah. Kei tho in ciah ning, ka Pa kiang lo ciahna ding mun dang nei kei. Ka Pa'n hong sang Zolai buang inn. Gual bawl a sia hi kei. Gual bawl a sia hi kei. Keima thu a taimang hi. Keima thu a taimang. Ka nah lawh pek lo cih tun thei ta hi. Pek lo cih tun thei ta hi. Tu le zua melma tang e. Melma. Zua sianmang melma tang e. Ka Pa lai sun ni bang tum ding hi ta. A hun om lai hi, a hun om lai hi sanggam. A hun om lai hi, a hun om lai sanggam. I pal lai ni a bei mah in i Pa kiang ciah ni aw. Na pal lai ni hong bei ding hi. Na hatna hong bei hun hong tung ding hi. Na cidamna hong bei hun hong tung ding hi. Nopsa lo a na om mah in Jesu suan in aw. Halleluiah. Ciahna ding mun dang nei kei, ka Pa in hong sa Zolai khua in e. Na thusum nuamsa nawn kei. Na thusum nuamsa nawn kei. Na kammal tha ngah nawn kei. Na kammal tha ngah nawn kei. Na min tawh kikholhkhopna cimtak in. Kikholhkhopna cimtak in. Nong piaksa thupha. Halleluiah. Thupha tawh lungkim in kong taisan a. Kong taisan ta. Thei lo ka patpuan bang a sia ding hi ta. Patpuan bang sia. Hong ngai taktak ung ei maw Jesu. Kei tho ing ciah ni. Kei tho ing ciah ni. Ka Pa inn ah kei tho ing ciah ni. Ka Pa kiang lo ciahna ding mun dang nei kei. Ka Pa in hong sa Zolai muang in. Kei tho ing ciah ni. Kei tho ing ciah ni. Kei tho ing ciah ni. Ka Pa inn ah kei tho ing ciah ni. Ka Pa kiang lo ciahna ding mun dang nei kei. Ka Pa in hong sa Zolai puan innte. Ka Pa in hong sa. Ka Pa in hong sa Zolai puan innte. Ute naute, Jesu in hong ngak hi. Jesu in hong ngak hi. Ka ta bang hun tak ciang hong ciah tam ci-in ah hong gal le tet hi. Tuni-in ah Jesu in maw na ciah ding kal ngak lah lua hi ven. Amen. Leitung gualnopna sungah bangtan nopsak sawm lai na hiam? Bangtan mang sawm lai na hiam? Na nuntakna tuni Jesu in it lua hi ven. Na nuntakna Jesu in it lua hi ven. Topa, Topa, Topa. Ka khangnopite nuntakna thupha hong piaksak o Topa. A nuntakna Topa aw, na min le gam ading zatsak o Topa. Leitung gualnopnate sungah kihelsak kei ta in. Nangma thu kungah kip semsem henla, nangma nasem dingin tai tampi tonpih in aw. Nangma mizat ta le nawi nono Topa nei zel ding thupha hong piaksak in. A lamdang takin a hihte sung panin nangma nasem ding hong piangkhiasak in. Amen. Nangma nungzuihna citak semsem dingin thupha hong piaksak ta in. Amen. Sak le khang a pial lo dingin sawltakte thuhilhna banga nangma kiang dongah hong tung zo dingin thupha hong piaksak ta in. Amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam ung ei Topa. Lungdam ung ei Topa. Nang nong kipiak zan ko hong kipia zo kei lua ung ei Topa. Kote ading nong kipiak zah in ah nang ading hong kipia zo kei ung ei Topa. Halleluiah. Ka mawh ka khelhnate hong maisak aw Topa. Ka mawh ka khelhnate hong maisak aw Topa. A lamdang takin a khangnote sungah lawpna hong guan semsem ta in. Nangma kha sung nopsak semsemna hong guansak ngiat ta in. Biakpiakna sungah citak semsem in khangnote nuntakna thupha hong piaksak semsem ta in. A lamdang takin amaute sungah na sem inla, khangnote zangin gam sungah khanlawhna hong tungsak ngiat ta in. Amen. Khangnote zangin gam sungah a lamdang takin nangma nasepna hong musak ngiat ta in. Amen. Na tate nuntakna thupha hong piaksak ta in. Halleluiah. Hihna bawlna sepna khempeuhte ah sepkhel bawlkhel om a le Topa mawhmainate hong pia in. Sepna bawlna hihna khempeuhte na minthanna hong suaksak ta in. khangnote sungah khanlawhna kizopna hong suaksak ngiat ta hi. Pentecost khanlawhna suan nuam masa semsem ding thupha piaksak ta hi. Halleluiah, halleluiah. Hoih zen mah si ta Jesu. Jesu nang bek Pasian a kong neih khak lungdam zen mah si ngei. Nang bek Topa kong neih khak lungdam zen mah si ngei. Halleluiah. Jesu a David tha nang kilangsak zel ta in. Mailam ah zong PYM conference thupha hong piak tohsak zel ta in. Amen. Khangnote kilamdanna le kipuahthakna tampi tak pianna hong suaksak zel ta in. Amen. Khanlawhna revival tawh khangnote nuntakna, sepna, bawlna, tuntunna mun ah hong makaih ngiat ta in. Amen. Nangma thu a citakin a hangsan semsem dingin thupha hong piaksak ta in. Amen. Jesu na min tawh thupha piang thu kong ngetsak hi. Amen. Siapa in ah khakna le thupha piakna neisak aw. Halleluiah. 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 Topa, tu tungin ah PYM conference ah a kipat pan tu ciang sung lauhuai mahmah pi mah in ah Topa, conference ah pai peuhmah a ciah a kuan tu ciangciang thusia lasia nong zaksak lo. Lungdam mahmah in lungdam thu kong ko uh hi. Tuni tak mahmah in ah zong Topa, hih takah a tam thei dingte tam, a ciah lai dingte zong hong theihsak inla, hih zah in gam lum kei mah le ung Topa, hih biakinn ah operation hong lut loh man zong nuam lua ung. Bangbang ahi zongin cidam ludamna nong pia a, nangma min phatna nong kielsak thei a, ka lungdam a, ut ngaungau ah hong pai thei lo, hong pai zo lo, a khuan ngah thei lo, lamsap ding haksa, lampi lau lua ahi zongin ah a om kha khempeuh hong pai zah mah in a lunggulh bang thupha, a lamet bang thupha Topa nangmah in na piaksak ta in. Hun sungah Topa a kigen thu khempeuh, a kisala khempeuh, teci panna khempeuh, phatna le biakna le piakna khempeuh a siangtho a namtui nong sansak a, Malaysia a om Pentecostal khangnote khempeuh ki-itna, kilemna, kipumkhatna om a, amaute ki-itna, kilemna, kipumkhatna in nangma minthanna hi a, midangte in nang hong muhna suak ta hen. Aw Topa Pasian, ko le ko in ah zong kihi thei kei ung. Kong nget dan ding nangawn uh zong nang nong hilh kei le ko thei thei kei ung Topa. Na tate lamdang takin ah tu tungin ah tui a suak kik tawh, kha a suak kik tawh ka muh man un ah ka lung uh dam mahmah. Kawlgam panin ah ka vaikhak tangtang uh a, aw Topa, kha simin ah thu ka ngen kei uh a Topa, Sia Tuan No mahmah Topa nangman cidam takin nong tungsak a, nangma thukhung le thuthukpi tak Topa khitui luangin hong gennate khempeuh in ko a dingin ah Topa khaici taktak bangin om henla Topa, mimal kim khat ciat khangno khempeuh tungah hong po ta hen. Hih thu hangin ah Siapa a ciah lam ciang hun hun ah zong Topa aw, nangman lamkal khempeuh ah na kem inla, siatna le buaina bangmah tuaksak het lo a, cidam lungnuam takah a zi a ta ang a tun dongin, a pawlpite kiang a tun dongin nangma kepbitna zong hong tangsak in. 2025 kum a nga veina PYM conference pen ni thum bang nuamtakin nong zatsak manin ka lung uh dam a, hih hun sung khempeuh nong ompihnate hangin ka lung uh dam in ah, ngimna gelna leitung thu ah hih conference pen a man hi ta in ah, ahi zongin hih conference i Thupha in ah a kipatna suak ta hen. Mailam ah kum tampi tak Malaysia om Pentecostal tate, khangnote kipumkhat semsem a, nu le pa zong kipumkhat a, naupangte zong ki-it ngaungau a, Topa aw, nong zuipite in na nung hong zuih bangin kote in zong hong zui a, situi kha pianthakna mah thupisak ngaungau a, hih leitung bek hi lo, Malaysia bek hi lo, gam thumna ciang bek hi lo, vangam ka tun dong un ah na thukhun ah a kip ngiat dingin ah Topa thupha hong piaksak ta in. Halleluiah! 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 I Topa Jesu, i Pa i Pasian hong itna le hong hehpihna thupha, hong hotkhiatna, hong tatkhiatna, hong sihna, a kivuina, a thawhkikna thupha, ama i lunggulh bang a thei sawltakte hong pulak bang a um, a muang, a zui ngam tate ahi tawntung dingin nangma Kha Siangtho in Malaysia om Pentecostal khangno khempeuh Jesu na min tawh thupha pia in. Pasian Kha Siangtho in hong sulzui a, mailam a gel lai nading khempeuh zong gualzawhna a tun dongin ah Jesu na min tawh na khut vanglian sungah thupha pia in kong ap Pa aw. Amen. A ciah dih peuhmah mawhmawh tawh hong tun mateng na ciah nai kei vo.